chicos de Marcos Otavalo, por primera vez estamos medios arregladitos. Decentes. Peinados. Primera, hasta raro nos sentimos. Sí, es que vinimos a cubrir el evento de Runakay aquí en Peguche. Bueno, para los que no saben lo que es Runakay, no, es un evento de gala de la cultura indígena donde todas las personas tienen que venir vestidas completamente de su traje típico. Con sus mejores trapos, más claro, ya tienen que venir así elegantes de caché. Así que acompáñennos, ¿no? Ya, verá, va a ser completamente hablado en quichua, ya que Tami sabe hablar en quichua, ¿no? Bueno, se así. defiende, así. Me defiendo ya. Va a ser cubierta en quichua para ver, vamos a preguntar y toda la traducción les voy a poner aquí abajo. Ajá. Sí, así que acompáñenos. Vamos. Ali tuta, tita. Ali tutata charipashun tamya. La pasposa. Maymanta shamurkanki? Caleramanta. Calera llaktamanta? Ari. Piwanta shamurkanki? Ñuka ushiwan y ñuka kusawan. Kusa isha shamunkimanka? Es que piwanta sakinkapak illak. Piman minkankapak illakpa pushap shamurkanchik. Upiakunkichu? Na. Pagui tita. Ali tuta mashi. Ali tuta. Charichu shamurkanki? No, hace... Fui el primero. Runa shimipi parlankichu? Un poquito. Ah, ya. Solo un poco habla. ¿Y por qué no habla? Porque me he criado toda la vida afuera y pues puedo entenderlo por mis padres, pero no hablarlo mucho. Piwanta shamurkanki? Shamurkani ñuka waykiwan y mi primo. Que no sé cómo se dice primo. El intento vale. El intento, ya, está bien. Perfecto. ¿Y cómo le parece el ambiente? ¿Cómo está? Pues muy bien, muy bonito todo, mucho baile. Ah, ya. Chicas guapas. Cada watachu shamunki? Casi cada año. Sí, intento venir. Muy bien. ¿Una invitación al público? Pues a todo el público que vea esto, que les invito a todos que vengan a las fiestas de los carnavales, pues mucha gente, mucha comida, mucho deporte, mucha fiesta, baile. Pues todos invitados a que disfruten todos con nosotros y aquí también con mi nueva amiga. Pues, Perfecto. Todos acá. Listo. Entonces vamos a seguir buscando más, a ver qué tal les parece el ambiente y todo, ¿no? Vamos. Ali tuta mashi. Ali tuta mashigu. Ima shutita kanki? Ñukapash shutimi kapan Luis Cotacachi. Chayrachu shamurkanki? Ari, kaynapa kayna chayamurkani kay Ecuador. Piwanta shamurkanki? Ñukapa warmiwan y ishkay uchilakunata charipani. Familia shamurkanchik. Manalla tita. Ima shutita kanki? Zaira de la Torre kapani. Y kikinka ima shuti kapani? Ñuka shutimi Tamia. Piwanta shamurkanki? Ñuka ayllukunawan shamurkani. Kusandi? Ari kusandi, cuñadokunandi kulpiwan kaypi kapani. Ali tuta. Ari. Ima shutita kanki? Nairi Stalin. Maymanta shamunki? Ibarra. Runa shimipi rimankichu? Au. Habla quichua? Poco. Un poco. Porque yo soy del lago Agrio. Sino que con mi mamá vive con mi padrastro en lago. Entonces, pero entiende. Claro. ¿Sus padres le han enseñado o usted se inclinó por aprender? Yo enseñé con mi padre. Kunanpi wambrakuna, kuytsakuna, kichwa shimita chinkachinakun y llakillami. Kuanchi antepasadokunamanta yuyarishpa kichwa shimitaka yuyarina kanchik. Ali tuta tita. Ali tuta. Imanalla? Alilla kapani. Chayrachu shamurkanki? Na, yaqata shamurkani. Piwanta shamurkanki? Ñuka familiakunawan. Kusawan? Na, na. ¿Y qué tal le parece la fiesta? Muy, muy bien. ¿Sí? Sí. Allipacha, kay tukuy gentewanka. Kay raymi allipacha kashka kaypi Peguchipi, kushi kushi kaypi yalini bailashpa presentacionkuna allipacha kan. Alli yalinakunchik golpellata. Ima horaskaman quedakrinki? Tukuringakaman. Cierto. Cierto pacha. ¿Hasta qué hora te quedas? Hasta las 2 de la mañana. Kay tiempo wamrakunaka imashpata na kichwapi na parlanyanki? No sé porque ñuka yaypika parlanami kanchik yani y kunanpika kashna shamushpakari ashtawan alli kanchikman yani vestimentakunata churakushpa y ashtawan parlashpa alli kashkanchikman yashpa yani. Na yachachik mama taytakunapa culpa na yachachimanta colegiopipash na colegiokunapi yachakun más que todo wasipika kichwa parlan pero colegiokunapika españolta yachakun chaymanta kutinka ya alli kachishpa yachina quedan ñana parlan. En caso de mi hija llata ñuka ushi kichwapi parlanchik pero payka na gustan imashpata na gustanki nin gustanimi nin pero na parlanayan nin pay pero no sé na chaymanta kankachu yani. Wakinkunaka pinkaymanta na parlani ninka. Shina nin. Algo mayoríami tiyan pinkaymanta na parlakuna pero yo no sé imashpa pinkanayanchinlla a la final runaka runami wañurin. No sé imashpa pinkanayanchinlla pero na yachanichu. Kanpa ushikunataka yachachinkichu? Yachachini pero muy complicado ñukanchikpa como Franciapi kawsanchik chayka escuelaman rishpa francés kashkapi parlan y tukuy puncha estudian de lunes a viernes de 8 a 6 de la tarde y tuta kanchiwan ashata kan chayka españolta parlanchik pero kichwataka muy complicado kan. Yupay chaninkapash kushikushka quedapani porque rikushka kashpa saludashpa shayarimarkani yupay chani. Shina kashpaka tushushpa katishunlla. Tushupashunlla. Nachu kikinka tushukrinka? Ari. Entonces ama perdishun tiempota. Pagui tía. Pagui tía. Alli tuta tamya, alli shamushka kapay kay ñukanchik raymiman. Ima shutita kanki? Ñukapa shutimi kapan Segundo Lema, pero riksiwan ashtawanka Tayta Gundo nishpa. Kaymantachu kanki tayta? Peguchimanta, kay fundador, kay Pawkar Raymimanta. Imata ninki kuanchi tukuylla katikunata? Bueno, kay ñukanchik raymikunata ashtakata rikunchik alita y na alita. Llakiyarinchik wakinpika kay yapa tecnologiamanta yaykushka kaymanta ñukanchik ña wiña wambrakuna runa shimitapash kunkashpa rin, na yachakushpa katin y ñukanchik yayakunapapash ashtaka llaki rikurin. Pinkanayachin wakinpika ña karu llaktaman rishpa importante kan yachana shuk shimikunatapash, pero imashinapash ñukanchik shimitaka na kunkashpa kana, pero ña chayman rishpa ashaguta ña shamun kay mishu shimipi nishpaka acomplejadokuna tikramun. Pagui tiyito, alli tuta. Alli tuta tamya y gulpikunatallata pagui nini y kikinkunapa programa alli kan, gulpi mundo enteropi rikukta ñuka sintini y kashna kikinkunapash ka ñawpaman katishpa runa kawsayta rikuchikpi kushikuni. Alli tuta mashikuna, shinami tukurin kay Pawkar Raymi 2018, tukuyllami ña rirka, ñukapash ña ñuka wasi mashikuna, runa shimita rimashpa shinchiyachishun, ñukapash na alli rimanichu, ashtawankari yachakukuni, hasta kashkaman. Bueno, ya se terminó la noche, estuvo buenísimo el baile, todo, pues sí, hemos quedado con mucho, creo que con muchos conceptos, ya que algunos, casi la mayor parte de jóvenes, pues no quieren hablar el quichua, ya sea porque no saben o porque les da vergüenza hablar. Pero es lindo saber que sí hay personas que lo rescatan, que están de acuerdo en que, Que lo la intentan. generación, sí, que la generación pues debería poner un poco más de empeño por aprender el quichua. Estoy molida, he llegado arrastrando, arando prácticamente.